الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem Müslümanlar, oquğanım ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Allahqa qulluq etiñiz ve Oña hiç bir şeyni ortaq qoşmañız. Ana-babağa, aqrabağa, yetimlerge, yoqsullarğa, yaqın qomşuğa, uzaq qomşuğa, yaqın arqadaşqa, yolcuğa, elleriñizniñ astında olğanlarnıñ kimselerge eyilik etiñiz. Allah kendini begengen ve maqtanıp turğan kimselerni asla sevmez. Hadis-i şeriflerden birisinde Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyura, Allah qatında qomşularnıñ eñ hayırlısı, qomşusınen eñ güzel munasebette olğan kimsedir. Aziz müminler, qomşuluq sotsial, içtimaiy ayatımıznıñ ayrılmaz bir parçasıdır. Qomşularımız er kün qarşılaşqanımız, raatlıq ve işanç bergen, selâmına alışqanımız, ihtiyacımız olğanda yanımızda olğan insanlar. Köyümizniñ, maallemizniñ, qasabamıznıñ, şeerlerimizniñ ve memleketlerimizniñ de qomşuları bardır. Er türlü qomşulıq munasebetlerinde esas olğan ise doğrulıq, nezaket, sayğı ve merhamettir. Ahlâqiy qıymetlerge saip, insaniy qıymetlerge sayğılı, qomşusınıñ qomşusınıñ şeref ve şerefini qorçalağan bir qomşu, dünya ayatınıñ eñ büyük nimetlerinden biridir. Qıymetli musulmanlar, qomşularnıñ biri-birlerine nisbeten öyle çoq aqqı bardır ki, sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail maña qomşu aqqında o qadar çoq añlattı ki, sanki qomşunı qomşuğa mirasçı, yani naslednik yapacaq dep tüşündim. Dep buyura Peyğamberimiz. Qomşuğa eyilik yapmaq ve güzel munasebette olmaq, Peyğamberimizniñ ifadesinen, mümin olmanıñ keregidir. Mümin qomşusını yalıñız ve yardımsız bıraqmay. Maddiy ya da maneviy er türlü ihtiyacında qomşusına destek olur. Öyle ki, mümin bir qadın aş yapqanda bile şorbanıñ suyunı azçıq çoqça qoyıp, qomşusına yardım etmeniñ Peyğamber tavsiyesi olğanını bilir. Acı-tatlı künni paylaşmaq, hastalığında ziyaret etip, ölgende cenazesinde olmaq, aile azalarına saip çıqmaq er müminniñ qomşulıq vazifesidir. Qıymetli musulmanlar, ne yazıq ki, künümizde aynı binanıñ çatısı altında yaşağan, aqşam olğanı vaqıt aynı duvarğa sırtını yaslağan nice qomşu bir-birini tanımay. Qomşular bir-birlerinden. bir selâmnı bile çoq köreler. Yaşağan acılar künlerden soñra eşitile. Sevinçler dört duvar arasında qala. Künümiz insannı dünya telâşı içinde eken, ruhunı ve göñlüni ihmal etmekte. Dertlerine derman olabilecek qomşuluq munasebetlerini közden qaçıra. Qomşuluqnıñ zayıflamasınen, teessüf ki, bir-birimizni tanıma, añlama, hoş körme, afu etme kibi güzel vasıflarımıznı da coyamız. Aziz müminler! Keliñiz, bu cuma vaqtı müminler olaraq qomşulıq ahlâğına ve uquqına ne derece riayet etkenimizniñ muhasebesini, esabını yapayıq. Qomşularımızğa sıcaq ve samimiy selâm berip, balaçıqlarnıñ hatırına soramağa, ihtiyaclarğa küler yüzlü olmağa tırışayıq. Qomşularımıznıñ kederine ve quvancına ortaq olayıq. Qomşusınıñ şerrinden emin olmağan kimse cennetke kirip olamaz, dep buyura Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Ne qadar ciddiy bir ihtarda bulunğanına diqqat eteyik. Elimizden ve tilimizden qomşularımıznıñ zarar körmemesi içün hassasiyet, ince duyğu köstereyik. Peyğamberimizniñ Qomşusı aç eken, toq yatqan kimse kerçekten iman etken sayılmaz hadisini ölçü olaraq qabul eteyik. Eñ soñ angi qomşumıznı ziyaret ettik ya da angi qomşumıznı evimizde musafir ettik dep kendimizden sorayıq. Aziz müsülmanlar, qomşularnen eyi munasebetler qurmaq, tıpqı ibadet etmek kibi imanımıznıñ keregidir. Qomşulıq munasebetlerimizde sevgi, sayğı, yardımlaşma ve birdemlik duyğusını hakim qılmaq ahlâğımıznıñ keregidir. Kendimiz içün eyilik adına ne istesek, qomşumız içün de onı isteyik. Allahu Teala cümlemizge kerçek mümin olaraq qomşularımıznen bir arada, bir maallede, bir bölgede yaşamağa qısmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilin Esselâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmet şâni şerefi safih Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kema salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kema barakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umera ve Uthmane ve Ali zevi's-sıdqi ve'l-vefâi ve anil ensâri ve'l-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne ve'l-mu'minât ve'l-muslimîne ve'l-muslimât el-ahyâi minhum ve'l-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasihat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!